Live kelang arat do-an aphanta kardom pajir-iklo. Neli birta thanbangpi Sami Dimola Ronghangpi. Lasi pini adap abirta angton pen arjupon-ik tha. Korkanthi MAC constituency pen Congress atum BJP along kachepa-okdun. Thangthang achiklo niphai 11 arni Diphu Rangkong Habe Memorial Town Hall along Korkanthi MAC constituency pen Congress atum ongdung amuluk BJP along kachepa-okdun abirta Birta Live Phasai hem along birta nangpale. Bangso kachepa-okdun abirta kelongdun ateng pulote Korkanthi along Congress Mondol klembarim banghini lapen angke-ongpi atum BJP pen che-osi pini Diphu anbrang pen Langkung Habe Memorial Town Hall along BJP along chepa-okdun tanglo pusi birta ripon. Halapu kedeng ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ajoksi kevang atum aphan BJP along dengpon pusi chinidun. News report, Birta Live. Pensi nelitum la Congress along nangkejoidun. Laso nangkedengpon thek ilitum asai, Team Karbi Anglong asai, Doctor Tuliram Ronghang akehai, mate Himanta Biswa Sarma akehai aphan sitame choningrilo. माता की, भारत माता की, Team Karbi Anglong, Team Karbi Anglong, BJP, BJP, no autonomous state, Hemprek leti. Lo nangtum ingni no. Pini dak Korkanthi constituency angkang along Mondol Congress President barim banghini, lapen ke General Secretary, ex Ward Commissioner, lapen ke Primary Congress, Sai Pangrum Congress abitung. Pensi pini District Congress along alangtum mass resignation pidamlo, alangtum kache-o alo pidamlo, laso aphi abangke dak ako BJP party along nangchetokdunlo. Lasi alangtum aphan kedeng kamchu, laso asai ingdek, non ako nelitum Langpher constituency along non ako dolang dak Congress pen APHLC che-o pensi ako dak ta itum BJP party along nangchetokdun asai ingdeng dolang dak non dambom. Chapo. Ingdeng kethom RNCA ningkan isek ameipi mesen pen kepajunpon. Ronghang lake recho akhei, lasi Ronghang Nokhum Chingrum Amei akemang lake ili Karbi akhei prekjam adet a-district along kedo atum do-o. Lasi halahai a-Karbi atum ke methang a-Karbi alam aki pen chenglok dun tomo anta chepangbodet asonsi mandetlo. Lasonsi Meghalaya kedo a-Karbi lapen Nagaon district along kedo a-Karbi anparta prekjam adet along kedo a-Karbi atum aphan kepachingrum petji aphansi kabor-ipon lapen akemang ta lahenlo pusi RNCA ameiphu Chandra Singh Ronghang ahin pen ningjepon. Lasonsi West Karbi Anglong Hamren arongsopi Auditorium Hall alongsi nini aphan ningkan isek ameipi talonpon. Laso along prekjam a-district along kedo Ronghang akur do-an atum aphan chophapon pen ongdung armu chetongpon. Lapen Ronghang keplang komantu pen lapen kosonsi keplang ma pu atirim tiram chingthumpon. Lasonsi labangso amei along aluhi aman pen man kethenei Karbi Recho Longsing Ronghang, Socheng MAC Hetsing Rongphar lapen Hamren OC Andoni Rongpi lapen kaprek kaprek kethe kiding atum chetongdunsi mei mesen me-et pen pachunponlo. Hamren pen Jona Singh Ronghang report, Birta Live. Hala atum along itum atum apai pen lo, lapen pinu kopi, kopi hai bai ngopi, lapen kopi ni, atum itum kabo bari kabo. Lalo pini, pini dai itum ta Ronghang ta, itum Ronghang ta, aphrang ke itum deng sok ni dulu, selalu ke adeng ta lir kelam, no deng tu masuk. Ronghang ta do itum ako do, basa ako do. Lasi kai kali ni. Lasi, laso ateng ta non ebir ba pulang ke chikong tu gitu. Lasi, laso ateng chikiji pha. Lasi lo kenso itum Ronghang atum ta kopi adeng lo, kopi a-Ronghang lo. Laso chini aphansi itum keseng ila lasi akimi atum. Lasi lahai lo itum mo pen hala itum a-ong puso lasi. Ronghang Nokhum Chingrum Amei Central Committee ingdeng kethom, ningkan kethom pen ephong labangso a-conference pini kejutsi arni lo, lasi kejutsi arni rat ameipi along nelitum President ke akehai Chandra Sing Ronghang aphansi arpu pekponlo, lapen ke General Secretary abang ke Robert John Ronghang, Ri Bhoi District aphansi General Secretary arpu penlo, pekponlo. Anpar abang ke mo first executive pusi nelitum kaprek kaprek ang arpu abang ke chebakpon thupo. Lalo ek nombor, lapen dui nombor abang ke labangso Nokhum Amei nelitum kapachun ponthek labang ke Ronghang Nokhum akorte ingjir kadokave don mekar labangso mass contribution lo kachirung, lapen ke abangphutin labangso kachirung, labangso abang nelitum kemang pon do, laso ateng pen pini labangso jaimek aphan conference aphan abang ke penang an labangso tangka abang ke nangkele kesiksak dokok pen ajok penang an nelitum dihin kepangrum abang ke longpet pedetlo, laso apotsi nelitum Nokhum akorte akehai Doctor Tuliram Ronghang, non amat ke Karbi Anglong Autonomous Council along CEM khibomlang, amatsi alangli arpu thepik Karbi Anglong arat aphan pachingthurji aphan, khei pachingthurji aphan arpu thepik soi pis tame nelitum ta Nokhum akorte inut Karbi Anglong Autonomous Council along CEM chobom akehai Doctor Tuliram Ronghang along nelitum dam nangkoklo, dam pensi nelitum tame labangso conference kapachunji aphan nelitum chingvai damlo. Chingvai dam pen kadokave alangli sitame labangso conference kapachun pakaji aphan alangli penang an bidi soi nangpidunlo, lapen tangka maha dihin ahin sitame asap sove sitame alanglitum nangrapdun pensi pini labangso abang pachun theklo. Lasi alangliphan sitame an susi chorolo, lapen anpar sitame CEM akehaipi, alangli CEM achor Sangpi Kache Teronpi sitame nelitum bidi sore hangdamlo, kosonma keklem nangpachunji aphan pusi alangli tame penang an bidi sore nangpidunlo, lapen ke tangka maha ahin sitame alangli dorde phuphe kadokave asap sap sup sitame nangcherapdunlo. Laso apotsi nelitum la ingdeng kethom conference abang ke mesen pen nelitum pachun ponlonglo. Lasi alanglitum aphan sitame Arnam hirjume hangpilo, lapen alanglitum aphan ansose apran amui sitame pamesen pen Karbi akhei Karbi Anglong labangso ke alangli jitu kemang, jitu niki keklem pon rat aphan pachingthurji aphan ansose rat atum sitame ba Nokhum akorte ingjir atum sitame hirjume pidun nang pusi nelitum pini rat ameipi along sitame mane ahai hangpu ponlo. Lasi lalu lalu mane pachini. Chorolo aphrangsi pherangke bitung atum aphanta. Lasi ilitum Ronghang Nokhum Chingrum Amei mate thek pen adensi ingdeng kethom rat ameipi nini apharman pado ponlo. Lasi pini ke kejut arni lo. Lasi pini penang armu chingrumlo. Karbi Anglong West East pen chenglok, Meghalaya, Ri Bhoi District pen lasonsi prekjam prekjam adim pen nangchetongdunlo. Lasi pini ingdeng kethom amei kachopha pon itum alohi sarpo aman pen Karbi Recho sitame nangchetongdunlo. Lasi Ronghang Nokhum ansose kapangtang pon, pangdang ponji aphan chingvai ponlo. Lapen kenangsot ke ove kimi atum aphan Ronghang akur ajon, Ronghang akur lake Recho adeng, Recho akur, lasi la Recho akur pen ajoksi Karbi ahamphang along sitame keja pon pemeji, lapen longri longpat kapeklarji, lapen ove kimi atum aphan ansose kapachingri ponji, lasonsi pini athepi sitame chinghon seroi nang. Lasonsi pini athepi en ponlo, lasi labangso Nokhum nokdang angbong sitame kachingri thekji, kachingdon thekji, kachinghon thekji aphansi pini labangso a-conference mate ameipi bi ponlo. Lasi non kevangthuji ningkan kethom pen ephong abangke ilitum Meghalaya havar Ri Bhoi District si bi pon tahai. Ang abangke nelitum Nilip Nihang mate North East angkang Karbi arong kedo-an Ronghang atum kachihumri mate kachepangrum lapen kachechini seroi, la anparta Ronghang adet kali, Karbi akhei atum aphan pudet lonang, Sonapur, pate Ri Bhoi District, lason saksi akaprek kaprek a state along kedo atum sitame Karbi alam kachinine, pindeng support kachinine pen la Ronghang anohum a platform pen kapachini dam thekji lapen kapachethang dam thekji aphansi labangso anohum pen nangponlo. Ronghang nehum ahin pen itum pherangke aphan, bitum aphan kardom pi non het itum ameiphu kimi alangli pen lam jailo, lapen puthot dak itum angjir atum do, bidisar kadokave kethe keding an do thailo. Lasi Ronghang nonghum pen akemang abang ke khei jati phlak pe pin pen kangthur ponji aphan kachingri lapen kengkam chijor seroi la dilong ason lahai kedon rappetji aphan, aphrang keleji aphan si akemang lalo. Isi akemang kenangsot abang ke dak Hamren detlo itum laso kachingrum ameipi kedo kali. Kodak ma ahavar nonghum kedo adim pulote hadak adim si humri pen neng isi dolo pulote halason adim pensi kangthur ponji aphan. Lapen kethom abang ke netum laso NRC abang ke netum political a platform le kevang kali, netum abang ke social a platform si vang, lake neng mesen, neng keding pen, kachinghon pen, lapen keklem kedam tame kachethan seroi lason pensi kemanglo. Lasi pini ajai mek ladak abang ke, neng arong, neng kangsam abang ke department kethom kapangtangji aphan. General a department lo, lake sarmar atum lo, la tiripi lo, lapen sarpimar atum ahin tame ingjir atum aphanta la women department puta santhin ponlo, lapen riso yang mate youth department aphanta la kethom anujok pensi netum longthu asonsi kaparjap ponji, lapen lasi chethan chimum isivet aklei kedoji aphan, lapensi khei aphanta netum kapeklarji aphan, lason netum aning hang lapen akemang ta do. Lasi pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.